La ilaha illallah kalimah taibah bukai tawo ulun pupun ngan nama Allah yang tat murah genase sabe bak kuni hak martabat amma tulo buta tan bunyo yuhu gaib hakikat zat asma sifat hana muri hana asai hana uram han truk pam nabi ngon wali awai han pun aki han le hana zatun kunhi goh Muhammad golam Adam goh na alam dum sagaibe yo nyan gedro ne tile dro ngandro lam dro that biruhi asyuk masuk syu'un temane dren nur Muhammadi jalai jamai kamu himpun dan upih netren bahak Nabi kenan kedra pun tanazul bahak Rasul zat terjali lehnyan kedra nemunan Allah bak wahada hakikat Nabi dronu Allah alam cuun gatangan lun goh ta mucre sah ulun kun gata pilun ihlam himpun goh ta mucre jarwa murah rahmat limpah turun langkah ta'yin sani kenan kedro tamam maqam bahak Adam yang maknawi yuhnyan kedro nekun rahman bahak insan Adam suri